A. Arı. B. Balıq. C. Cücə. Ç. Çiçək. D. Dovşan. E. F. Ə. Elcək. F. Fil. G. Göbələk. G. Ağac. H. Heyva. X. Quyuş. I. Qaqdalı. İ. İyan. J. Rəçət. K. Çiçap. K. Kompüter. G. Kapur. L. Limon. M. Maşın. N. Nar. O. Odun. Ö. Ördək. P. Papaq. R. Radio. S. Sümbül. Ş. Şar. T. Timsah. Ü. Ütü. U. Ulduz. V. Vəşətəb. Y. Yumurta. Z. Zəng.